Tus qub txaus tau na. Saib, los kiag no na, los kiag no na. Ntsauv kiag li no. Liab noj liab, ib yam yam, ob nyuj ib yam yam xwb, ob nyuj ib yam yam xwb na yom. Ib yam nkaus na. Txaus ntshai kawg nkaus li os, ob tug no nkaus. Ntshai kawg nkaus li os, ob tug no. Noj feeb lawm los mas. Los ib yam xwb. Liab hnyav. Tsib feeb ces ntshai kawg nkaus li na. Ob tug no ntaus kom ntshai kawg nkaus li na. Ob feeb txhais xwb. Mus kiag kiag feeb, mus kiag kiag feeb. Ntaus pem ib yam nkaus no. Nyuam tau zoo, ntaus tau zoo. Yeej no lauj. Tus liab tau xwb. Muab nyas yom ceeb lawm no. Tsis ntxim cov av kuj muab nyas yom ceeb lawm.